Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allahu la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allahu la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allahu ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillahi masya Allahu la haula wala quwwata illa. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du. Yang mewakili Bapak Bupati kita sama hormati, Bapak Camat, Ibu Bupati, Ibu Wakil Bupati, Ketua BKMT, tokoh masyarakat dan pemuka agama, wabil khusus imam masjid, muazin masjid, cleaning service masjid. Masigi aga senna? Nurul Amin, Nurul Amin, Kampung Empagae, Sidenreng Rappang. Bapak-bapak, ibu-ibu, tanpa kecuali, baik yang sudah dapat male dan yang belum dapat male, semuanya saya hormati, saya muliakan. Setiap tahun kita memperingati kelahirannya Rasulullah. Depaga pura mundanga peringatan wafatnya Rasul. Semua mengundang peringatan lahirnya Rasul. Degaga jamai peringatan wafatnya Rasul. Pertanyaan yang muncul adalah, magi na de diperingati wafatna? Jawabnya, tidak perlu diperingati wafatnya Rasulullah, saba iyaro nabitta samanna de na wafat, samanna de na mate. Aganna melo tapengeringati na samanna de na mate. Kenapa tadi yang membaca barasanji mengajak kita berdiri? Saba samanna engka nabitta hadir ko dionrong. Makanya dia berkata, "Hadirin dimohon berdiri." Depa najaka berdiri, ya mappamula memang na tettong. Magi engka hadir nabitta. Pak Bupati lagi mennengnge mattengngangi makko nengka hadere, tettong manekki jempui. Magana ku nabitta hadere. Agamuna tua tidak dihentikan kegiatan lalu berdiri. Nabitta de namate, dihakikie, dirahasiae. Makanya orang berdiri. Satu. Yang kedua, ko tollau umroh, tollo haji, masuk di Raudhah, siarah ke makam Rasul, degaga makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Nawa-nawani sie. Engka muga to makkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Degaga. Iya maneng mappuadai, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Habiballah, wa rahmatullahi wa barakatuh." Til mubasarah, ku makkeda, "Assalamu alaika," ka, iyaro diaseng domir mukhotab, lawan bicara, engka riolomu di depan situ. Makanya, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Tania, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Lokka laloki siarai Nabitta sebelum pole ajjalengnge. Passa-passa ele. Nawa-nawani sia-sia taunni umuruta. Ko diase'nani 40 taung na de'paki pole siarai Nabitta, nawa-nawaki pole ammengngi ajjalengnge. Iya ko engka diseddi balu-balui nappa jokka. Ya. Magi kempaka pakko anggota BKMT de' napole siarai Nabitta, kempaka? Banyak. Made talao, made talao. De'gaga dui, awe kamas. Balui tu ciccitta, balui. De'pa nakenna. Pottota balu toi. Geno-genota balu toi. Gennani. De'pa. Manu mangerang balu toi. Gennani kapang. De'pa, bolata tabalu. Narekko dua bola, ibalu siddi, kempa siddi. Nekia ku siddimi bola, aja bawang natajokka. Rekko pada carana, assellengki ko di Nabitta. Addatuki selleng. Tanai Bu Aja Endang, kegi Aja Endang tudang. Kadenre ko he. Benena Ji Rijal, te Ji Rijal. Oh, pawagi denre ro. Kita berangkat ke Mesir, Yordan, Yaman, menyeberang ke Madinah, ke Mekah, lalu pulang. Akkeda Aja Endang, siai waja, Ustaz? Aja na takkutanangi siai waja, ku engka mudui. Mo masoli ku engka doi, masempo to. Moto masempo ku degaga dui, masoli to. Iya to makkutana. Ya ku kempa disingeng, nangkamo dui, nikmati, nikmati. Nikmati, Bu. Ibu-ibu BKMT pokokna nikmati. Cicci potto geno-geno pake memenni. Pappole matu ajjalengnge istri baru yang pake di belakang. Magai. Losserai Nabitta. Losseraiwi. Sede ullei. Adatuki selleng. Ya ku engka tau lao umrah, we, maganna lao umrah, tanggala sikoe, ingerangi wa, paletturang sellekku ko Nabitta. Makkoro. Tapi niga-niga madatu umma selleng. Makurang. Iyaro diappasengangnge aga? Elizabeth nomor 17. Nivea, krem 21. Cendani, White Diamond, Bulgari, Box, Malaikat Subuh, Hajar Aswad. Hajar ja. Astagfirullah. Maddate assellengngakka ko ri Nabitta iyaro paseng. Ko tollo haji, tambaiwi. Ingngerangnga namuteppu asekku di Padang Arafah ku engka ko okkofo. Saba ku okkofo di jamaah hajie, iya manenna asenna teppue, iyaro punnae aseng, yaddampengang maneng iya manenna dosana, saba engkanna jamaah teppui asenna di Padang Arafah. Iyaro diappasengnge. Te makura wae maringerra ri amatengengnge. Makura maringerra ri amatengengnge. De nappada riolo, iyana siruntu tauwe dua tellu, amatengeng nabicara. Naseng macoani umuruku, melo nattama ko masigi, macoana, melo namate. Ennenni pulona umuruku, he. Iya ku mate ka matu, pawangngi ana eppoku, ko karo mukkuburukanga. Aro kuburuna tana pikkiriki. Saya masih melihat tahun 90-an di Mekah. Orang-orang Irak, Iran, Yaman, Mesir, Turki, umumnya negara Timur Tengah, melli memengngi kaci tasseddi pis. Nappa narendam air Zamzam. Nappa najemur di pelataran Masjid Haram. Ku marakkoi nagulunni, nappa najujung, dia bawa tawaf. Magi? sappai barakka. Nabawa natiwi mattawape iyaro melo'e dibukkukangngi ku mate. Magi na seddi pis mega ladde, apa maelo napancaji ole-ole ri siajinna. Ya kungkani turung, nangka nasappusenna makkeda, "Oi, Cika, aga to ole-oleku?" Nasengka muala 3 metere he, Pak, macommoko. Makkokkoe niga na makkamalakangi makkoro. Alanni kaci 3 meter na nagasaki. Nasemulora na mate na cilaka. Coba. Ya lupai mate to. Na kega ketta de to mate kira-kira kega. Sakaratul maut muncul, ajal tiba, Israil malakul maut tidak pernah pilih kasih. Tidak peduli apakah orang kaya atau miskin, pejabat atau rakyat, jenderal atau kopral, kalau sampai saatnya, kan iko tu he tidur kaku, pembungkusnya kain yang tidak berharga. Pak tentara pasti ujung-ujungnya meninggal, Pak polisi pasti ujung-ujungnya meninggal, Pak camat ujung-ujungnya pasti meninggal, ustaz ujung-ujungnya meninggal. Nakia dimunri, Pak, iya. Nakia moceaki. Moto makkeda dimunri, Pak, padena berurutanna. Ya kujaji ri lino berurutan, neneta yolo, nappa puanaekki, nappa idi si, nappa anakta, nappa eppota, berurutan. Tapi kembali ke akhirat tidak berurutan. Nekke ala deceng de na berurutan. Apa mennengnge berurutangngi, stres tingkat tinggi ki, Pak. Pak, ku mateni kakata, au. De nulle matinro na. De nulle matinro na. Giliratta si. Untunna de na berurutan, Pak. Ya Allah, ya Rabb. Iyana nangkaki tudang sipulung ni. Kaki tudang sipulung, Pak. Magi melo kasi lolonga barakka, bara naewaiki surona Puang Allah Taala matti di akhirat. Apa ku ibadata dettuanga siaga to ibadata kamase. Ibu-ibu e, siaga to ibadata. Maderri ku pole lasa uleng puletta bersih tadi duhur, belum salat duhur. Nasa bajapi pada gaga sampo. Siaga ibadata. Namakkuannanaro ku engka to mammaudu hadereki. Bara naewaiki matti nabitta. Bara engka kasi nabitta makkeda, "Ummaku iya he Puang Allah Taala, ummaku." Kan iyaro dattungka, Pak. Bara tasengngi naulleki nabela lakkaitta matu di akhirat, de naullei. Bara kiasengngi naulleki nabela baineta, Pak, de naullei. Igami mulle belaki? Nabitta nennia pakkapala akorangnge. Iyatu pakkapala akorangnge 10 taung wedding nabela tu. Tekko nabitta, unlimited, siaga-siaga. Iyanaro diappassengang aleta ko di nabitta. Appaissengeng to aleta di pakkapala korangnge. Jadi kungka pakkapala korang, alebbiri aro, alebbiri. Ya ucacca ladde di pesantren, karena saya pimpinan pesantren. Pondok Ilmul Yaqin, Tompo Bulu, Maros. Kungka millau ana-ana mangaji to mate, nappa najempu pake oto pickup. Ya kungka ka kada-kadana jaji, jam lao. Jam lao. Semagi, magi Ustaz. Muissemmo mujempu iye. Pakkapala korang. Muisseng ero, ero makojoe, 30 juz sapalanna ro. Nappa pickup mupake jempui. Penyanyi elektong oto kanja. Jam lao. Magi mupandang enteng korangnge. Lettu sikoro musuroi mangaji, 2 juz, 2 juz, 2 juz. Tauwe mupanreni alena mangaji mupi. De mupakalebbi iya korang. Pertandingan domino, kulkas, kulkassa diana televisi. Musabaka 500 sebbu. Coba kara pikkiriki. Seddi ibu ko he, anak nangka ko dia di Maros, kapala korang. Ko engka pakapala Korang pakalebbi. Ya ku manre tau, suro to tudang diase. De to masiri. Minta maaf, addampeng maraja, pangka'ta mi di de tuangang. Nakke de diapala Korangnge, di sesena Puang Allah Ta'ala malebbi mupi pakkapala Korangnge. Di masa Rasulullah ketika terjadi perang, banyak orang yang meninggal. Makkutanani sahabae, "Ya Rasul, bagaimana cara penguburan?" Makkeda Nabitta, "Paddioloi pakkapala Akorangnge." Aja na iyaro ana naita-ita, Akorang engka ri watakkalena. Subhanallah. Iyaro ku ramalangi imam-imam masjid e pakkapala Korang pakalebbi, iyaro pakalebbi. Kafura taliponga, polo di Papua. "Halo, Amirul Amri." "Iyo, iya, magi?" Naseng anu, Ustaz, barangka muridta wedding imam taraweh. Kada kaba, dua tellu. Naseng tembuse apalanna, Ustaz, kaba, tembuse apalanna 30 juz. Naseng alhamdulillah, Ustaz, ku makkutu. "Ustaz, Ustaz," kada kaga si? Naseng siaga ro walangi, Ustaz, siuleng mappattarawe. Kada ka pede maega, pede magello. Naseng, "De, Ustaz, meloka kasi missengi." Kada ka yolo utanaiki. "Maga masigi takoroka?" Naseng liwa egana jamaana. Na iyanaro eloki mala pakkapala. Pamaega ladde jamaana. Masigita temmaka gello kessi kanja'na. Tehele'na lagi marmar. Oh, cocok ya tu. Makkeda ka makkohe. Alangi 20 juta. Naseng bede de de. Kada ka magi. Semaseleki mangkalinga, Ustaz, tebbe patu. Makkeda ka makko palehe. Idi na imang, yappa malaki doi 30 juta siuleng. Nake apala yolo 30 juz? Magi, mulle mapalai. Imanno, ya malakko sia 30 juz, tapi dilatih dulu kelancaranna apalammu. Magi wasemmi tau ladde biayai. Na doi na mua jamaae, yang penting umumkangngi. Makkeda sikoe dialangi mange. Ko engka to keberatan, alena suro imang. Magai, cocok kira-kira? Aro, cocok. Mitau ladde. Kecuali de metto gaga dui. Tapi ko engka mu dui, muliakan penghafal Quran. Makkedaki nyameng patu nyawana. Idi na pale makkapala Quran. Itu imamna Masjidil Haram, menengnge siloki la umrah, upitakki bolana, engkaro bolana imam ini. Nale makkeda, "Bede, de, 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 istana tu." Pantas. Dia imam Masjidil Haram. Keamanannya dijaga, begitu berdiri, semua orang berdiri. Apala Quran. Na iyaro akhlakna Nabitta, khuluquhu Al-Quran. Akhlakna Nabitta Quran. Ya masigiku ko sedde bolae Juppandang, de metto to macigau koro. Ka saya unsur ketua. Upuda bendarae kada kasampangka doi cappuriwi. Naseng aga pelo dilli Ustaz, na pura manenni kaligrafina pura toni ka. Elliangngi baju seragam iyaro anak remajae, elliangngi. Nappa oki koro remaja masjid, bangga to tu anak-anak e. Engka siro tomatoa naseng Ustaz, idi atau toae, dilliang tokki nappa diuki tokkoro remaja masjid. Lokkani tanai. Bakka kungka mate seddena koro masigie. Oh, yang punya keluarga kematian, janaga muisseng. Masigie misseng maneng. Paccemmena, ambulasna, pokokna masigi maneng. Engka si tau komplain, apa ku deceng dipigau tu, maega tu tau komplain tu. Minta maaf, kira-kira namu iye cek na masigi biasa engka tau komplain. Magi na warna sikola, magi na warna iye, magi na warna iye, magi na makko modele'na, magi na makko, selalu engka makko tu. Te biasana tu ku di masigi engka tau makko tu, tau degaga sumbanganna iya tu. Iya miro sumbanganna, kenapa begini, kenapa begini, kenapa begini. Iya koro di masigiku, wattuna kadaka semua yang meninggal sekitar masjid, masjid yang bergerak, tidak perlu tahu yang meninggal. Semua pembiayaan masjid. Engkana lao di bolae. Panitiana anu, Ustaz. Aji anu makkona paue, yanu makkohe, yanu makko kada pauangngi, kada mate tono na dibiayai ko. Ya, ko mate ko dibiayai tokko, mate no na magatti ko dibiayai. Bahkan aga pudangngi masigi e, de gaga mennu na lettu makokoe. Maega bicara. Ka sappa cappu do ye pauangnga, na dipikkiriki si bagaimana caranya ada uang. Bahkan menengengka anggota berjamaah, melo ladde mabbaine, na de nagenne duina, alangi ko tu kasna masigi e. Yang penting open management, umumkangi ku Jumai. Makkeda 12 juta disumbangkan kepada salah seorang anggota berjamaah, melo ladde mabbaine, na de nagenne duina. Yang penting aja muteppu asenna, pajaki nagasaki. Contoh. Magi cocok mopi datoku iye, Pak? Magi gaspol? Subhanallah. Saya pernah studi banding salah satu masjid nomor satu se-Indonesia dari segi manajemen. Itu di Bali, Pak, di Bali. Makkeda kaga kelebihanna masigi iye. Saya atas nama Majelis Ulama yang berangkat. Apa kelebihannya ini masjid sampai nomor satu se-Indonesia dari segi manajemen masjid? Kita lihat, kita amati, dan kita wawancara, kita diskusi. Ternyata, de metopa gaga ulolongeng masigi di Sulawesi makkoro, de pa gaga. Itu di sudut masjid sini, sudut sini ada ATM. ATM-nya itu, Pak, kalau ditindis, dicolok, yang keluar bukan uang, tapi beras. Coba, beras. Jadi pura memeng ni nadata iyaro anggota berjamaah. Niga ko termasuk kategori golongan miskin. Dialanni kartu ATM. Ko de gaga berre'na, laoni pertama natindisi, massuni 4 liter. Kemudian, itu baru satu poin saya sampaikan. Yang kedua, iyaro anggota berjamaah makurangnge de duina, diwawancarai, aga melo mujama. Meloko mabbalu apa pella? Contoh mi. Contoh. Naseng iya saya bisa, tapi modalakku, engka modala mualai. Abbalu no. Iko aga mupoji? Perbengkelan. Matemporo, engka doi mualai. Modala. Iko laundry, engkae. Laundry. Iko aga tosi? Engkae, majai, engkae modalamu. Utanai pengurusuna. Pekko carana ro napalisu doi ero. Nasedde metto ditajengi lisu doi e, dialang mettomi. Tapi dibinai. Nasekku berkembang ni ero matu, tanpa diminta dia masukkan itu infak di masjid. Itu baru di Bali yang melakukan. Ya, ku meloki lo mita to masigi na ku silongaki, Pak. Pak, jangan sampai kurayaki saki. Juara satu se-Indonesia manajemen masjid. Jadi ero di seputar masjid, sangi pabalu diolo koe. Nah, iyanaro nabinai ro. Bahkan ada klinik kesehatan gratis. Ada market. Keuntungannya semua masuk masjid. Kadaka pantas sitinajai narekko juara satu. Kadaka di sini kan daerah Buddha Hindu. Ternyata mereka-mereka itu Hindu, Buddha, dekat semua sama pengurus masjid. Karena kapan hari raya Idul Kurban, dia yang diutamakan diberikan dulu daging hewan kurban. Karena makkutana, wedding moro pale diareng daging kurban tania selleng, Ustaz? Wedding. Wedding. Paddiolo iyaro Petrus, Yohanes, Yong Lang Lang, Ubentang, Goncing Seng, Cantik Mo. Minum dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ulangi lisu, ko to melo salama sibawaki Nabitta. Pekko carana missengi akorang? Makana pakalebbi pakkapalae. Ya Allah, ya Rabb. De'na magampang mapala Korang tu, Pak, de'na magampang. Engkaro anak-anakku di pesantren, Pak, 3 taunni de'pa natemme. Makkeda bapakna, "Ittana toi makkapala iye tea temme iye." Kere-kerengi ro anak-anak isangi dicairi di tomatoanna. Aga naseng anakna, "Idi'na pale mappesantre, Bapak, mappakkapala, iyapa lo maggalung. Nauwita toi sikkeku, kiulle mapala 3 taung." Magai, elo mupo. Tidak gampang di pesantren itu, tidak gampang. Di Ilmu Yakin sedikit sekali waktu istirahatnya orang. Sedikit sekali, Pak. Masuk menjelang maghrib sampai jam 10 malam. Bayangkan, sampai jam 10 malam. Pura ro nappani kasi lao manre. Cinampe tengah benni dipaseddingi si. Sudah sampai belajar subuh, sampai terbit matahari. Purapi duha nappa bubar. Pura siro, 1 jam saja antaranya mandi, menyapu, mattama si sampai jam 1 siang. Makana musti dipakalebbi ku temmei. Iyana mancaji imam, ya ku engka imam masigi taissebbu anak muda apala Korang, na de'pa gaga bainena addepperi. Nappa makkeda, "Magi ndi engka tu anakku. Lao mokko sikke mucili-cili i. Ku cocok pattujummu. Assurono." Soli angke'na ro. Apala Korang. Maderri dilihat sebelah mata. Apalagi ku pabbarasanji, awe. Pabbarasanji bangsa dua iye memang. Pak profesional, magello makessing makanja sammenna. Tapi coba gari tappitu tau. Eppa more, tellu matinro. Jalang ampolo 5.000 rupiah. Jalang sokko-sokko keddo. Kamanu'na ri tengngana ku tanekko na panni'na. Utti situnru, usti bonyo. Ampolo 5.000 rupiah, tabbe topi sandalna. Maka de dicairi di benena. Pikir-pikir sih, nappa elo dibela di Nabitta di akhirat, pekko carana. Pekko carana elo dibela di Nabitta. Engka Nabitta pura nakka, anggaplah kalau sekarang gubernur. Tapi budak, bittuanna tania arung, budak. Engka tau komplain, "Umar, magi nengka iyaro muakka ro jadi gubernur? Na budak." Makkeda pangulutta Umar, "Tongenni budak, tapi napala Korangnge na nagaukang lise'na." Coba. Maka pantas dimuliakan akhlakna Nabitta Korang. Nekia, de'tu naiya maneng akhlakna Nabitta, ampe kedona Nabitta, gau-gauna Nabitta digaukatto. De, saisami. Jadi iyaro lafaleng di Akorangnge makkeda uswatun hasanah, contoh teladan yang baik, perlu penafsiran. Yang mana contoh teladan? Pikkiriki. Semua yang dilakukan Rasul mesti kita lakukan karena itu merupakan sunnah. Iga pagguruki makkoro? Makkeda semua dilakukan. Nabitta 11 bainena. Magi. Lakukan ni. Apa sunnah? Sunnah iyaro. 11 bainena Nabitta, Pak, sunnah. Akkeda beneta, Pak. Coba ni. Taniana sunnah, ku sunnah bakka dua ko. Ku sunnah bakka dua ko. Jadi de'na iya maneng napigau najamai Nabitta musti dipigau dijama to. Siara kuburu, jatoki contoi. Magi, iyapa nassiara kuburu Nabitta narekko melo tama subue. Jadi kira-kira jam 4 makkoro. Iyapa nassiara kuburu ku tangnga benni. Melo tama subue. Nappa calalena. Magi taulle jamai, wenni Juma mate lampu bosi-bosi. Nappa calaleta, lokkani sike massiara kuburu. Kan elo maneng najama, najamai Nabitta. De, saisami. Saisami. Perlu penafsiran. Nabitta mabbalu, siaga mubalukangngi? Nasekku modala'na 5.000 rupiah. Siaga tabalukangngi? Naseng modala'na 5000. Bittuanna elo-elomu, siaga melo mujawa-jaranga, pa modala'na 5000. Akkoro. Idi mani, pa 5000 modala'na. Akkeda pangellie, kasi melo tu diaga na 3000 mi doiku, he. Kana bitalani mai tu 3000, he. Alani. Aro? Jadi de'na langsung nabalu 3000, de'. Modala'na napawuangngi tauwe. Nakia iyaro pangellie 3000 mi doi'na. Makkeda bitalani mai tu pale 3000, alani. Aro? Bangsana iyawe e aja tacontoi. Nappanna ki contoh, 30 ki dangka bangkurubi. De'na iya maneng. Kata makkeda, "Ustaz, iyaro gare Nabitta kasi-asi, sebenarna alena tea. Menengnge melo sogi." Oh, engka bulu di Madinah riaseng Jabal Zahab. Bulu ulaweng. Lettu makkokko iyaro asenna bulu e Jabal Zahab, bulu ulaweng. Magi? Koniro pura engka sadda, "Ya Muhammad, narekko melokko mancaji ulawengnga," makkeda Nabitta, "Tania iyatu tajeng." Tania tu kutajeng. Nakia, mau toni menolak Nabitta iyaro wettue, kenyataan berbicara, bisa dibuktikan secara ilmiah di mana negara di dunia ini yang ada mayoritas Islam, pasti maega ulaweng ko tu di negara. Yako makkedaki maega ulaweng di Indonesia, apa maega sellenna. Sappani, telitini. Jadi Nabitta tu de' nakasiasi, ceai. De' nabutuhkangngi, agami nabutuhkan kendaraan musti yang terbagus. Maka onta yang terbagus pada waktu itu ontana Nabitta. Agapi senjata yang paling bagus, senjatanya Rasulullah. Wedding tallau taitaro, Pak, di Turki. Saya udah sekian kali melihat. Digettu koro peddanna Nabitta. Tapi wettunna peddanna Nabitta, lolo-lolo siki jokka, witani bajunna anakna Nabitta, Pangulutta Fatimah. Oh, di situ saya sedih melihat bajunya. Anak Nabi, anak Rasul, makkomi modele'na bajunna. De' sisa gaga modele'na, Ibu, de' gaga. De' gaga. Longgar begini. Tidak ada modelnya. Bahkan sudah sobek di sekitar lututnya. Mungkin karena sudah 1400 tahun sekian. Sudah sobek. De'ga modele'na, de'na pada modele bajunna ibu-ibu e saisa. Memang makkoe, Pak, lokka pengajian, tapi ite se kalau mappabotting. Biasa de' disettanrai. Nataro gello kessi kanja. De'ga, ammu de' moki, ammu de' moki. Apa ku de' to magaretta, nacarita toki tauwe. Nasaba bainena iyanu jemmenna. Egana doina melo naga. Masa lo mappabotting rok biru, baju pramuka, kudung kuning. Gitu. Contoh, jadi mappasitinaja toki, tapi aja to matempo. Bittuanna aja to matempo, pakalebbi manengi tauwe. Cocok ni, Rabu? Cocok. Nah, ko lao di pengajiangnge, paseragammi. Makkoe. Pakku de'na seragam, bakka tellumi to lao pengajian, hari keempat de'ni pole. Magi, de' disambai wajue. Jadi lebbi mo dipaseragang. Cedde'pi ceramata. Jadi Nabitta paddibola ri watakkaleta. Pekko carana, yakko tuli maddibola mangamparang di atitta, ko eloki kedo sala, sala kedo, berarti engka Nabitta. Pa Nabitta kan malempu. Kemudian Nabitta mappangaja. Jadi ku metto reti aja anu sala iyatu, berarti Nabitta hadir mappangaja. Ku detto jaji curang, berarti maddibola Nabitta. Sipa'na. Ku tuli maddibolani iyaro na diparakaiwi, sibawaki matti ri suruga, sibawaki. Nabitta sabbara. Temmaka sabbara'na. Ku lisu pole mabbere jama subuh, nautanaini bainena, "Hal indaki syai'un?" Adakah sesuatu? Bittuanna engkaga melo dianre iyawe e subue, ele e. Qalat, makkeda benena, "Ma indi ya Rasulullah, degaga kasi di seseku. Jangankan yang mau dimakan, yang mau dimasak saja tidak ada." Makkeda Nabitta, "Ko makko tu mappuasa ka yessoe." Akkoniro mancaji dasar. Makkeda narekko puasa sunna, mompopi matanna essoe, nappani mannia essato. Iyaro dasarna. Pallisuni Nabitta pole mabbere jama subuh nappa makkutana. Puasa sunna iyaro. Nakia ko puasa wajib de nawedding. Musti manniaki sebelum terbit fajar. Nasaba Ustaz, mannia mua Ustaz. Nakia puraka mannia, berhubungan dengan suami istri belum mandi junub, imsak. Pekko kan ro? Belum mandi junub, imsak. Apakah meneruskan puasa apa ndak usah puasa? Karena belum mandi junub, imsak. Pekko kan ro? Jawabnya adalah, kalinga manengi. Jawabnya adalah, boleh junub lewat imsak. Bahkan biar 5.30 pagi baru mandi junub lalu salat subuh, boleh. Boleh junub lewat imsak. Yang tidak boleh adalah sementara berbuat junub, ketemu imsak, tidak berhenti. Itu yang tidak boleh. Naisseng alena jena, nasa cocok. Ya. Junub lewat imsak boleh. Sementara berbuat junub, ketemu imsak, tidak berhenti. Itu yang tidak boleh. Naseng 5 mami meni'na imsak, Ustaz. Wedding mupiro episode kedua. Wedding. Tapi sementara berbuat muni radio, kukuruku, imsak telah tiba. Musti berhenti. Aja to makkeda bene, taro moi dai, Pak, takkalani, takkalani. Dena wedding. Dena wedding. Ya Allah, dulu, waktu saya SD, SMP, ya ko to melo na makan sahur, kan marangkalingaki radio. Ada itu dialognya Pak Kiai Bakri Wahid dan selama 1 bulan, makkiring tauwe sure nappa najawabki. Ramadan kemarin kan sudah mulai muncul lagi program itu. Tapi bukan lagi Pak Bakri Wahid, Pak, maittani matena, Amirul Amri yang gantikan. Kemarin 1 bulan full itu. Dan bukan saja didengar, ditonton. Ah, koniro monrona canggihna makkokkoe handphonengnge. Bahkan yang nonton itu seluruh dunia kalau dia masuk di channel itu. Ah, kulangi lisu. Rasulullah lahir hari Senin. Wafatnya juga Senin. Tapi nanti dikuburkan hari Rabu. Berarti Rasulullah tinggal 2 malam. Dompenni Nabitta. Na iya potosi di laogi, ini yang banyak. Matena tauwe subuh, melo di nakuburuka tette 10. Ila pepe. Mattalifong amurena, tajeng yolo, tajeng, sajang tajeng, masessa ku monroi. Poleni nurena siyo, masessa bapak. Iga maneng pattareka bangsana iya. Nase masessa te ku monroi. Mate subuh, tette 10 melo nakkuburukan. Nase dena wedding nalallo seddi sumpajang. Apalagi ku tellu sumpajang nalalloi. Madosaki. Iko madosa pada muisseng bicaranna. Ila pepe. Eloni nakkuburukan nase masessa, masessa, masessa ku monroi. Padahal alena masessa. Apa meloni mabbage barang, nakkempi to mate. Masessa koha. Itu Rasulullah wafat hari Senin. Dikuburkan hari Rabu pagi. Magi, liwa tebbe'na egana tau melo sumpajangi. Nappani pada turu tauwe pole di pedalaman, pole kega, pole kega. Nah, wasengka hadis, Ustaz, disuruh cepatkan. Yang disuruh cepatkan kuburkan bukan mayat, jenazah. Laissiro. Angaji pesantren mana ro? Akkeda hadisna, "Asri'u bil janazati," cepatkan jenazah itu. Bukan cepatkan mayat itu, bukan. Aga pallaisenna mayat sibawa jenazah? Diasengnge mayat, ku massarangngi nyawae na tubue. Diasenni mayat. Diasengnge jenazah, iyanaritu Mayat atau tomate, tomate atau mayat, purani ricemme ri dio, purani ridoko ri walung, purani risumpajangi, riasenni jenazah, de'na wedding namattajeng, bawa ke kubur. Magi, tafahanni? Tafahanni, Bu? Ila pepe. Awe. Natte attoto terri, aja muterri, aja muterri. Astagfirullah. Makkoniro, narekko mangaji cipolo-poloi tauwe. Pangulutta Khadijah ri wettunna melo mate, terri Nabitta. Mate pangulutta Khadijah, terri Nabitta. Nabi lagi ro terri. Polei laogi, aja muterri, de'na wedding nakenna wae mata. Wa tappaga tu. Engkaga to mate, menetes air matanya, nappa tikungan si menre. De'gaga, musti nakenna wae mata. Iya kan? Nasengka dese'na Ustaz, fala bakia, jangan menangis. Menangis yang dilarang adalah menangis karena de'na silolongeng sumpajanna namate. Menangis menolak takdir. Menangis. Saba' makkeda magi na de' mubawa di rumah sakit Juppandang, mate ni, manengka di puskesmas mutiwi, mate ni, sambarna pau. Ini yang dilarang. Tapi kalau sekedar menangis, wajar. Wettunna wafat Rasulullah dari segi lahiriah, ini air matanya Bilal bin Rabah habis sampai darah yang keluar dari matanya. Coba bayangkan. Ada tiang yang Bapak lihat itu kalau pergi umroh, yang nempel di dinding makamnya Rasul, namanya Imadut Taubah. Iyaro tiangnge lokka di naraka pangulutta Bilal bin Rabah. Narakai, napakkei, nappa makkeda, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasul." Makkeda te sintinni Bilal. Manengka ya Rasul na tiang muraka? Makkeda Bilal, "Tiang muita iko nake iya uita engka ada Nabitta koe." Biasa dijageng, dibawa keluar Madinah, ditaruh di saliweng, lisuni ero tau taroengngi. Ternyata lebih duluan Bilal sampai di masjid dibanding dengan yang tadi. De'na dibati-bati, tapi de'na ulle bang. Ku disuruh bang, "Oh Bilal, bakko gare." Nasede ulle, addampeng maraja. Apa ku makkeda, "Asyhadu anna Muhammad." Oh, pingsan. Pingsan pa de'na ulle bang. Maitta mani, maitta mani. Nappa engkana seddi wettu nabbang. Disuro di pangulutta Abu Bakar, "Bilal, bakko sikke, maitta laddeni de diangkalinga semmemmu bang." Naseng addampeng maraja, "De kasi kulle aja musuroka." Makkeda Umar, "Bassako Bilal." Nasaddampenganga Umar, "De kasi ulle." Makkeda Usman, "Agamuna tu, namaittani matena suro banno." Nasaddampenganga Usman, "De ulle." Makkeda Ali, "Bilal, banno, iyamo iye sisengnge." Dampenganga Ali, "De kasi ulle." Sisenna eppona Nabitta Hasan Husain. Makkeda Hasan Husain, "Om, Om." Ku bahasata makkokkoe. "Om, cobalah azan. Karena kalau Om azan, biasanya kakekku Rasulullah keluar dari pintunya itu langsung masuk masjid." Akkedani pangulutta Bilal, "Abu Bakar suroka, Umar, Usman, Ali, de ulle utolla maneng. Nekia iko suroka Hasan Husain, kujama-jamangnge, apa magelliammengngi matu nenemu koria ku de kujamai." Aga bettuanna? Mappakalebbi di keturunanna Rasulullah. Jadi ku mannessa keturunanna Rasulullah, pakalebbi lalo. Banni Bilal. Ri wettunna bang, namoto malasa, hadere to di masigi. Yanangkalinga sammengnge, de naissenni alena malasa, lari tama di masigi. Barakka'na ro Bilal. Pada wettunna wafat Rasul, darah massu ri matanna. Jadi sitinaja iya tu kungko to mate natterri tauwe. Lakkainna mate, nappa mocca terri bainena, pekko carana. Iya tu ku lakkai mate, ja mocca terri bainena, pa pinsang cinampa tu pinsang. Pinsang iya tu, ku lakkai mate, pinsang baine, pinsang. Nekia ku baine mate, de'pa ku pura mita lakkai pinsang. Tadai di paccama, paccama de' tu pura mita. De' tu tu makkeda memang tidak cinta, cinta, makkotoi apa mental. Iya tu makkunraie magi na pinsang karena mendahulukan rasa daripada rasio. Iya tosi lakkaiye magi na de na pinsang karena mendahulukan rasio, otak, pemikiran dibanding rasa. Ko ditanai, "Pak, Pak, maga memengngi Ibu, Pak?" "Ah, maitta mettoni malasa, maittani." Ro, jawabanna, "Maittani malasa." Tapi ku baine ditanai, "Magi Bapak?" De najawab, langsung pinsang. "Pak, rasa." Tuh. Iya ko lakkaiye monro tommi tu makkaluru. Uff. Uff. Magi Ibu, Pak? "Ah, maittani malasa, maittani." Jawaban. Iya, rasio. Ko makkunraie rasa. Tapi itu rasa sangat dibutuhkan pada pembentukan karakter anak-anak. Iya, sehingga menneng engka to makkalabineng, namassarangngi, nabiccu mupa anakna, maka anaknya itu diberikan kepada ibunya, karena pembentukan karakter itu rasa yang dibutuhkan. Makanya taman kanak-kanak, rata-rata gurunya itu taman kanak-kanak, ibu-ibu tuh, ibu-ibu. Pannappanna engka taman kanak-kanak, bapak-bapak gurunna, bubar ya tu TK. Bubar ni. Magi nu se bubar ni. Magi na bubar, bapak-bapak gurunna. Apa ku makkempe na, turun, turun, turun. Cinampa tadena turun langsung, prak. Mabussu siulunna na, ai bubar TK. Ya ku ibu-ibu, lokka itu kasi naraka, nappa napanu anak-anak e. Coba tu indo. Pembentukan karakter anak-anak dominan sama ibu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karakternya amat mantap. Itu dibentuk oleh Sayyidah Halimatus Sa'diyah. Magi na tania Aminah, nalena puanai, ade'na ara'e yaro wettue, tania alena pasusui anakna, mallari ade'i, sampai disusukkan oleh ibu lain. Kero monro masalahna. Ya, tapi Aminah juga, Sayyidah Halimatus Sa'diyah memang orang baik. Karakternya Rasulullah muncul. Subhanallah, terakhir saya sampaikan. Iyaro pangulutta Khadijah benena Nabitta, wettunna namalasa-lasa, nasengona Nak Fatimah, "Oh Fatimah, aga ummi?" Naseng anu, Nak, "Pauangngi abbamu, Pak, masiri ka iya. Jadi iko napauang." Gello pa baine di, masiri ri lakkainna. De napada baineta tauwe sai sama kokoe. De metto ka siri'na ri lakkainna. Oke, doimu, Pak, sekako te wajukku, alano. Samu loki 5.000, koko to, koto. Muhammad nacappuri doi lakkainna di kantonna. Berarti de ka siri'na ko makoro. Ya tosi ya Khadijah naseng iko napauangngi abbamu, napa masiri ka. Naseng aga iyaro ummi aga. Seng anu, Nak. Baja sangadi ku mate ka. Illauanga surubenna abbamu. Iyaro surubeng tuli napake. Illauanga, Nak, bara iye tu bukku iye salah satu pembungkusnya surbannya Rasulullah. Jadi melo iri bukku, surubenna Nabitta pabbukkuna. Iyana we mancaji dasar, biasa waccaramang, kada ko puraki okkopo di Padang Arafah, iyaro kaing ihram puraki pare okkopo, piara madecenni. Baja sangadi ko pole ajjalengnge. Iyanaro salah satu pembungkusnya dari sekian banyak pembungkus. Magi engka barakka ko tu. Iyanaro yaseng tabarruk. Sikoro udapi palettu lo ridi, mamuare nafabarakka Puang Allah Ta'ala. Masigita temmaka gello kessi kanja'na, padanna mani kapang. Ya, di Sidenreng Rappang dengan kelas seperti ini, luar biasa. Tapi membangun masjid itu bukan hanya membangun fisiknya, tapi membangun isinya. Pekko carana membangun isina, tuli pengajianki. Imangnge pakanjaki, pabbanna pakanjaki, papaccingi semua, tanna terbangun tu. Magello to tu massumpajang tes, weh, nyamenna kuro massumpajakki, samanna sedding engka ka di Masjidil Haram, contomi, nakia ku pabbanna suara uka-uka, pattau poso, tellu manisi, dua leda seddi melo taddenne. Contoh, pole tonni manna tau poso. Mala metto ditancang-ancang napakatabbere. Allahu Akbar. Oh lala. Sambei anak muda, nakia servis toiwi, servis si. Kegi mala doi celenganna masigie mi tau ladde maniga. Yang penting umumkan. Contoh mi, apa ya ku pakkoro masigi kuro ya, pakkoro. Sekian dan demikian, semoga manfaat. Saya tahu persis di kampung ini banyak orang kaya. Ada Pak Rijal, ada Ji Sabir di Timika. Jadi ko doi magampang ladde. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma ghfir li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.